Action! Hai semua, saya Werni. Terima kasih sudah nonton video saya. Sebagai kamu yang belum subscribe YouTube channel saya, akan tekan like, lonceng, dan komen supaya kamu boleh tahu bila masa saya upload video baru. Hari ini saya akan bercerita tentang satu lagu misteri, di mana lagu ini telah kembali populer ketika ada satu video viral sekitar masa tahun 2019. Saya nampak tuh video. Ianya satu tarian, satu persembahan yang telah ditarikan di KLIA. Sempena promosi melawat di Terengganu, satu kumpulan penari menggunakan lagu ini dan juga tarian asalnya telah mempersembahkan tarian ini di tengah banyak orang. Dan kalau kamu ada tengok video ini atau kamu tidak tengok, ada sesuatu yang berlaku sepanjang persembahan itu. Nanti saya akan kasih tengok kamu video dia, last saya punya cerita. So stay tengok karena kamu akan mendapat sesuatu yang menarik. Lagu itu namanya Ulek Mayang. Ulek Mayang ialah satu tarian tradisional orang Melayu. Sama lah macam suku kaum yang lain, macam Brungus kan. Nama tarian tradisional dia Mongigol dengan Sumundai. Dan setiap nama tarian ini mesti ada kegunaan dia. Ada untuk keramaian, macam pertandingan, volunteer dancer, opening dance. Ada dalam acara gereja, kalau di Sabah keamatan. Banyaklah dia punya fungsi ini tarian tradisional nih. Tapi kita hanya fokus kepada lagu Ulek Mayang. Tarian Ulek Mayang ini berasal dari Terengganu, Malaysia. Ia merupakan sejenis tarian yang harus dialuni atau diiringi dengan musik orkestra Melayu seperti gendang, gong, biola, dan akordian. Selain itu, asal-usul tarian Ulek Mayang ini juga banyak bersih dia. Terutama dia punya kisah. Kononnya dia katakan tarian ini berasal dari upacara rawatan kuno. Ataupun tarian Ulek Mayang ini digunakan pada masa zaman-zaman dahulu. Itulah banyak orang cakap yang lagu ni ada hantu, seram begitu. Tapi kalau kamu dengar sendiri lagu ini, biarpun kamu baca saja tanpa ada musik dia, tetap seram. Sebab ayat-ayat dia itu dari bahasa Melayu lah, kamu tengok macam ayat dia macam lain-lain sedikit. Ada juga mengatakan yang lagu ini sebenarnya lagu pemujaan. Lagu pemujaan ataupun tidak, saya pun tidak pasti. Tapi menurut apa yang saya paham dari kisah ini, apa yang saya sudah baca, saya dapat simpulkan sendiri, ini bukan berhantu sebenarnya. Lagu ini digunakan oleh seorang bomo ke seseorang pesakit. Ialah kan masa dulu kan tidak penyakit, ada penyakit, tapi tidak macam dokter begitu. So menurut kepercayaan orang dahulu, bomo ini menggunakan lagu ini sebagai ayat dia untuk mengobati seseorang. Sejarah lagu Ulek Mayang ini bermula dengan satu kisah. Mana kisah itu ialah kisah yang sudah hampir lama, ratusan tahun yang lalu. Lagu ini ialah sebuah mantra pada mulanya. Tapi dunia semakin lama semakin menjadi modern. Akhirnya mantra ini, Ulek Mayang, menjadi sebuah lagu. Ulek Mayang di ulek. Mungkin kalau orang dulu-dulu cakap nih mantra macam nih. Ulek Mayang, Mayang di ulek. Macam alunan pantun.
Alkisah, pada zaman dahulu, ada sekumpulan nelayan telah pergi ke laut untuk menangkap ikan menggunakan perahu. So, semasa di tengah laut itu, tiba-tiba sahaja ribut dengan kuat menyerang para nelayan. Pendekkan cerita, sekumpulan nelayan itu pun terhanyut ke darat. Untungnya, kesemua mereka selamat dan tersedar. Kecuali satu orang nih, kawan dorang yang tidak sedar. So, rakan-rakan yang lain bergegas memanggil orang kampung dan seorang bomoh. Pada mulanya mereka menyangka lelaki ini sudah mati. Tapi selepas saja sampai bomoh itu, dia sudah tahu apa yang berlaku dengan lelaki ini. Dengan itu, bomoh ini pun menyiapkan segala keperluannya untuk membaca mantra itu. Setiap kali mantra itu dibaca, badan lelaki itu akan bergerak ke atas seakan dia tengah dipukau oleh sesuatu semangat laut. Rupa-rupanya sepanjang upacara ini dijalankan, lelaki ini sedang berada di alam bunian. Dia punya roh, lelaki yang pengsan ini, dia punya roh ada di alam bunian. Di mana ada seorang putri bunian. Pada mulanya dia mau memerangkap ke semua nelayan itu, tapi cuma satu saja yang dia dapat tangkap. So, bomoh itu mencoba untuk membawa balik roh lelaki ini di alam nyata. Tapi disebabkan kekuatan seorang putri bunian saja tidak kuat, dia akan memanggil satu persatu dia punya kakak untuk menolongnya sampailah putri bunian ke-6. Pertarungan mereka semakin sengit, menggegarkan bumi, menggolakkan laut. Awan kelihatan gelap. Baru kita baca saja dia punya real story dia, sudah macam kita boleh rasa keadaan tuh memang itu sengit dong punya perlawanan. Akhir sekali bomoh itu sudah tidak kuat sudah. Dia tidak dapat melawan 6 putri bunian itu. Dan ini part yang menarik di mana datang seorang putri, dikatakan putri bunian ke-7. Dia seorang yang cantik, lebih cantik daripada ke-6 adik-beradik yang lain. Yang sulung, dia pintar, baik. So, bomoh ini mengambil kesempatan untuk bercakap dengan putri ke-7 itu, di mana dia merayu supaya roh lelaki ini dikembalikan di dunia nyata. Dengan perasaan marah, dengan sifat dia punya adik-beradik, nakal betul dibilang, dia pun memerintah segala alam, laut, langit. Lalu berhentilah semua perlawanan itu. Dan sebelum kesemua putri ini pulang, putri ke-7 ini berbicara. Dia cakap begini, "Aku tahu asal usulmu. Biarlah yang laut pulang ke laut, dan yang darat pulang ke darat." Lalu sedarlah lelaki itu. So, sebagai tanda terima kasih, bomoh ini telah mempersembahkan nasi kuning kepada ke-7 putri bunian ini. So, itulah dia punya kisah. Kalau kamu mau tahu, ayat yang dicakapnya si putri ke-7 nih ada di bawah lirik lagu Ule Mayang. So, ini versi pertama yang saya tahu. Yang versi keduanya ada di sebelah.
Saya pun mula-mula tidak suka dengar nih lagu, betul-betul seram. Saya sudah 2 kali dengar lagu ini. Yang pertama itu semasa saya tingkatan 3, yang kedua semasa saya masih kerja di KL. Saya mula menyelidiki lagu ini semasa saya tertengok video ini untuk kali kedua. Dan yang kali kedua tuh saya tertengok di Facebook. Dikatakan di mana persembahan itu bertujuan untuk sambutan promosi di Terengganu. Tapi kejadiannya berlaku di KLIA. Saya hanya ternampak melalui video. Persembahan ini melibatkan 7 penari yang mengambil watak sebagai 7 putri bunian. Ada seorang bomo, seorang pesakit, dan 5 orang lelaki yang duduk di keliling pesakit itu. Nah, banyak orang tahu kisah sebenarnya lagu ini. Tidak semua, tapi saya rasa orang-orang Terengganu memang tahu kisah daripada lagu Ule Mayang nih. So, bagi mereka yang tahu, mereka sendiri dapat simpulkan di mana lagu ini sebenarnya tidak berhantu. Walaupun orang dahulu mengatakan lagu ini merupakan mantra bagi menghalau roh jahat. Saya pun reaction saya dapat simpulkan lagu ini bukannya tidak baik, tapi lagu ini hanya untuk menghalau roh jahat, untuk kebaikan. Tapi yang paling meyakinkan orang-orang tentang lagu ini adalah lagu menghalau roh jahat, untuk pemujaan roh jahat, melalui video ini, di mana persembahan mereka di KLIA mula takut dengan video ini ataupun lagu ini. Kalau kamu ada tengok sepanjang tarian itu, persembahan dorang kan ada sesuatu perkara yang berlaku, di mana secara tiba-tiba ada 2 pribadi macam terkena dengan mantra tuh. Tidak pasti juga sama ada mereka berlakon, mengada-ngada, ataupun betul-betul terjadi. Anyway, just enjoy this video.
Itulah kisah di sebalik lagu Ule Mayang. Lagu Ule Mayang ini berasal dari Terengganu, Malaysia, di mana orang dahulu menggunakan lagu ini untuk kegunaan perubatan dan menghalau roh-roh jahat. Dengan itu, apa pendapat kamu untuk kisah dan story kali ini? Sila komen di bawah. Atau kamu ada kisah atau story yang kamu share lepas nih, sila komen di bawah. See you all at the next video. Saya Werni. Thanks for watching.